Fuain óiyede samaj ókkolóre banaibálla thúni. Fuain dhoóñr óiyere age zaiyére samaj ókkolóre bana, zura, cókol de, ín bekkún miliyére ekkén dec bone. Añára añára fuaindóre hondilla gorí dhoóñr gorí, ibá óiyede bicí uggúa kimti sabi. Torokki goré de dec, torokki goré de zat bonibálla. Añára bicí mottó forá zaigói, yíanor mazé tawajja dibálla, hondilla dhoóñr maine raké fuaindór hók ókkolóre basaibálla. Añára hom tawajja di, hom maine di, ki añára hoóide hotá ókkol, añára goríde suluk ókkol, fuaindór uore búza nofaré de, hámicálla tái zagói de, héndilla sókor dóil boni zagói. E wokto mazé zettó añára onorár fúañti hétab gorír, bicí fuaindór masumiyot ókkolóre báñga zar, golot istemal gorá zar. Añára fuaindóre endilla hálotor mazé aibálla mojbur gorí, ki hítara añára gorí de golot suluk ókkol, añára toklif de de adot ókkolóre bordac goríbolla. Sirif etolla ki fuain ókkol dhoóñr muúntu nizor hókolla tíai nofaré. Aiyó, aijjar din zenne óiye de World Children's Day, maáni duniyar mazé fuaindór din mana zar. Ei din, aijja din yiáne añárár bekkúnoré, añáráttu zimmadari asé de, fuaindór hók ókkolóre dekíbolla, siníbolla, basaibólla ar dibólla. Rohingya Medics Organization, 20 November 2020. Happy World Children's Day.